Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Apa kabar? Kembali lagi bersama saya Ardi. Kali ini saya mancing dengan Pak Uwo nih teman-teman. Oh ya teman-teman, semoga teman-teman dalam keadaan sehat dan selalu dilancarkan rezekinya oleh Allah SWT. Oke teman-teman, kali ini saya mancing di muara nih teman-teman, muara Purus. Semoga masih menggunakan umpan yang sama, cacing laut dan udang. Semoga dapat ikannya ya teman-teman. Langsung saja kita ke TKP. Oke.
anak di sini lu makannya nggak lu nanggung di ada tengok kadang gua kadang-kadang tiru. Try. Patang ya hari ya dari ini pondok rolling tu ayah nak kacau mancing lah jarak Mak sebenarnya mancing tu tak masalah ya jarak. yang gawat ni di pasar panjang nampaknya Dapat. Mak gua dapat lagi. Apa? Boleh. Bare. mereka sama Ini kasas deh. dia tu dah pay kali mix Besar. enak Dah dua lu itu. Lama. Hah? Makannya dia. Makannya Abi tu. Dapat lagi. Anaknya. bambu makan mati lagi Anaknya. nanti baru bambu Baru ke kandang. Tidaklah dia muncul dengan Aida. Yang dah ada. Oke teman-teman, karena sudah maghrib sampai di sini dulu mancing saya hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.